Үөрэхтээһин национальнай бырайыак иһинэн үлэлиир Кванториум оҕо технопаркатын көһө сылдьан үөрэтэр салаа Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр үлэлээтэ. Программаны оҥоруу үөрэҕэ хайдах ааһарын Айаал Молокотин билистэ. Кванториум көһө сылдьан үөрэтэр салаатын сүрүн сыала Саха сирин ыраах сытар улуустарыгар, нэһилиэнньэлээх пууннарыгар, эбэтэр бырагырааманы оҥорууга тустаах тээбиринэ суох оскуолаларга үөрэнэр оҕолору ити эйгэҕэ сыһыарыы, уһуйуу буолар. Үс направлениелаах кэллибит. Аэроквантум диэн квадрокоптердар, хай-тек цех уонна геоквантум диэн направлениелаах. Уонна бу кэннигэр лаборатория безопасности диэн эмиэ оҕо айымньытын дыбарыһыгар үлэлиир выездной лабораториялаахпыт. Ол кэлэн манна начальнай класстарга ПДД үөрэҕин биэрэ сылдьар. Кванториумҥа үөрэтээччинэн үлэлиир Максим Саввин бэлиэтииринэн, оҕо бырагырааманы оҥорууну баһылыырыгар бастаан устуктары көрсөр. Ол гынан баран, Уус Алдан оҕолоро бу эйгэҕэ сыстыгастарыттан, бастаан үөрэнэр диэтэххэ түргэнник ылыналларыттан сөхпүт. Оҕолор үрдээҕин диэн туохтар, активнай оҕустар ылсан иһэллэр барытыгар. Арай ыйыттахпына бастакыгытын дьартынаата диэтэхпинэ аһаа дииллэр, ну кинилэр арай мин көрдөхпүнэ оннук буолбатах курдук барытын курдуктар кинилэр. Ол ата кинилэр оҕолор аһаҕас буоллаа дьэ ол барын ылынан иһэллэр эмиэ да үчүгэй. Кванториум Уус Алдаҥҥа үлэлиэн иннинэ Тааттаҕа, Хаҥаласка, онтон да атын улуустарга оҕолору үөрэппит, салгыы Бүлүү оройуонугар барар былааннаахтар. Маннык көһө сылдьан оҕону бырагырааманы оҥоруу эйгэтигэр сыһыарар салаа баара кэрэхсэбиллээх, ситими быспакка сыллата Саха сирин улуустарын кэрийэ турдуннар. Айаал Молокотин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.